Hello, ripengrang, ia na·simangko pul·chingtai rimchaksoa, ia gitalgipa video-na, ian first round baita kal·jokna, first round-de ian 44 kal·jok, ian second-de baita kal·jokna, ian 16 kal·jokmo. 16 kal·jok da·ode, na·songna ian mijanchi Sonibar salo game off ong·ani gimin jaja jujrakjok, uni gimin na·songna success ong·atna man·jajokmo. Andakgimin da·alo na·songna ian namgipa kobor ong·enga, jerangan na·songni nikanio angni on·atgipao kal·na kragenchim ong·ode kal·atbo, ian na·songni nikanio kal·na kragenchim ong·ode kal·gijako ra·atna man·genmo. Dakemina knalni date-ko joljol niangna. Knalni date-ara ong·jok ian, date ong·genna, 3 ja 11 2024 ne. Da·ode ia 3 tarikni house aro ending-ko niangnamo. Da·ode 3 tarikni house aro ending-ara baita ong·genna. Da·o joljol niangna. Ian baita ong·genna. Da·ode iano house angni isape man·gipade iano baita ong·genna. Niangaibomo. Da·ode iano 4 aro, sorry ne. Ian 3 aro 8-an angade man·pilengamo. Da·ode na·songni jumang baksa ba target baksa mili milija ianora. Na·songni nikanio na·songni jumang baksa ba target baksa miligenchim ong·ode ra·atbo ne. Ia house line-nikomo. Da·ode ending line-ora ong·jok ian baita ong·genna. Ending line-ode angni isape man·barani gitade iano 0 aro 5-an ga·akengane ending ne. Da·ode ia house aro ending-niko kal·engon badiako maike kal·na nanggenna. 35 aro 53 dake kal·bo aro 03 30 aro 08 80 aro 05 50 dakebo kal·bomo. Ia house aro ending-niko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Basakobara ronglet cholet dake kal·aimo nambalde, uni gimin ianiko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabemo. Uni gimin an·ching da·o joljol ian hit number-ko niangna. Ripengrang, na·songna nike aganatna sikenga. Saobarang ia June batao June ka·na sikenchim ong·ode ian house aro ending-nade, ian house aro ending mo. Ian 100, sorry ne, 199-an. Iako na·song house aro ending-na June ka·na man·gen. Jerangan house aro ending-na June ka·na sikenga, ia 199-ko gamiming June ka·bomo. Andakgimin guti minggittamnade, ian baita ong·genna, ian guti minggittamnade, ian 599 mangmangsanmo. 599 mangmangsan. Iano jerangan ia gutio June ka·na sikenchim, ia 599 dakebo June ka·bone. Jerangan house aro ending-o June ka·na gong·jaengamo. Indakgimin na·song ia channel-o June ka·na gong·jagenchim ong·oba, ia channel-o dam on·pretamo guti minggittamna 599-san. Aro house aro ending-nade ong·jok ia 199 mangmangsan chikamo. Ini damde 200-an gapjamo ia. Iano jerangan June ka·na sikenga, June ka·bomo ia channel-o. Indakgimin personal contact, June ka·na sikgiparangna na·songna aganatenga. Jerangan house aro ending-o June ka·na sikenga. House aro ending-o June ka·na sikgiparangde, personal June ka·na sikgiparangde, ian house aro ending-nade 500-san nangskaiamo. 500-san nangskaia. Iako jerangan June ka·na sikenga, ka·bo iako ne. Iako. Iakomo. Jerangan June ka·na sikenga ka·bo. Indimina iako June ka·na gong·jagenchim ong·ode, ian guti minggittamnade ong·jok. Ian 2500 dake June ka·na man·gen. Iamo, iano June ka·bo. Aro iano guti mingsanade na·songko man·telgen ine aganjaenga. Iano 3000 dakgipao jasao June ka·na man·skagenmo iano. Ia guti mingsa ong·gen, iano ulta pulta minggnisan ong·aigenmo. Indimina ianoko na·song ia guti minggittambo June ka·genma, aro ia guti mingsako June ka·genma, na·song kusiamo jerang personal June ka·na sikenga ka·na man·gen. Indimina da·o joljol ian hit number-ko nirangna. Hit number-ara baita ong·genna, niangbomo. Da·ode iano angni isape man·ani gitade baita ong·genna. 74 aro ia ong·jok ian 7 aro ia ong·jok ian baita ong·genna, ian 76 ne. Ia. Da·ode iako ultae kal·genchim ong·ode baita ong·genna. Ian 67 aro ia ong·jok ian 71, Da·ode ia 74-ko ultatgenchimode ian 47 mo ia. Da·ode ianikora na·songara bajako nampate nikenga. Na·songni jumang baksa ba target baksa mili milija angni hit number-ora. 67, 76-ko hit ka·e nibo mo. Iako hit ka·e nibo. Na·songni jumang baksa ba target baksa mili ong·ode iarangko hit ka·bo. Da·o batani na·songni nikanio, angni on·atgipao hit number-o name nikama nikja, ia name nikgenchimode ra·bo, ia name nikjagenchimode ra·nabe mo. Dakemina ianikora ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Dakemina na·songna guti bang·e on·ata, ming 6 on·ataigen. Dakemina jerangan na·songni hisap baksa ba target baksa miliata ong·ode, napa ong·ode ra·bo ian. Na·songni jumang baksa ba target baksa milijagenchimode ra·nabe ne. Da·ode ianiko kal·engon badiako mai kal·na nanggen. Da·o iano na·songna ian minggni dake on·atenga. Ian 20, sorry ne, 37 aro ia 16 ian baita ong·gen. Ian 65 aro ia 16 ian baita ong·gen, ian 08 ga·akenga mo. Ia. Da·ode iako ulta ka·e kal·genchimode ian 80. Aro iako ultatgenchimode ian 56. Da·ode iako ultatgenchimode 37-ko ultatgenchimode ian 73 mo. Indake kal·bo ne. Na·songni nikanio ianora kal·na krae nikama nikja, ian kal·na krae nikgenchim ong·ode kal·atbo ianiko. Na·songni jumang baksa ba target baksa mili nikgenchim ong·ode, ian na·songni jumang baksa ba target baksa mili nikjagenchim ong·ode, kal·nabe mo, dakemina darangba drana man·ja. Dakemina jerangan kal·na sikenga, ianikon kal·aibo. Dakemina ian na·songni jumang baksa target baksa milijagenchim ong·ode ra·nabe mo. Dakemina jerangan kal·na sikenga, ian namgipa kobor ong·enga. Ian kal·na sikgenchim ong·ode na·songna aganatenga. Iako tarie kal·e nibo mo. Da·ode ianoni 8 aro 7 aro ia 15, ia minggittamniko tarie kal·bo, ia mingdokniko mo. Ianiko badiako na·songna namnikenga, ia mingbriko tarie kal·bo mo. Na·songni jumang baksa ba target baksa mili nikgenchim ong·ode, da·ode value-ko aganatna. 6-ni value-ara 1 donga, iako tarie kal·bo, aro 7-ni value-ara 2 donga, iako tarie kal·bo. Da·ode 5-ni value-ara 0 donga, iako tarie kal·bo, aro ia 8-ni value-ara 3 donga, iako tarie kal·bo mo. Ianonin bani basas donga, dakemina ianiko tarie kal·bo mo. Ia ulta pulta dake tarie kal·e nibo. Da·si angni hit number aro house aro ending-niko on·gipaniko namnikjabo mo. Dakemina iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantiko sakchike nianina pilakkon mitela, pilaknan. Bye.